Banto baito mbare gotumekwa koborwania. Barabwo bono baimbikire omogabana kabere twakong'a twamokonya. Bagotumeka batumeka omomemba o parliament oito orwanie gavana. Mbuya bono abagaka mbwamokwanera otigire. Bachakire bono chanua. Chanua nomwana oito omuya, he has a good potential. Nkomotumeka bare atorwanie. Eria gatato, aiga ninkatiga mbatebie omaene, amatomu bamanyire oroche mbang'aina omwana ominto nyabaro bamorutire roche. So Your Excellency nkogosaba iga, rangeria abagaka, abagaka ba North Mugirango na abagaka ba West baikaranse amo egere we had a covenant egere covenant eye tonyerigererie otherwise gochi motuga iga ntogotaka tokobwaterana amo lakini barabwo baikarete eshairi yaito batorwanie. Inche omanyete ngokwana iga iga ase eng'encho nindoche naki gavana agosuguma. Naende onye totari gokong'a namasabo aino motari gokong'a, atagoisanka amang'ana amakong'u. But rende inche amasabo ane niga, West Mugirango, you are, you are, you are our brothers. Let us work together. Don't use our people to fight us. Mbuya mono tiga Nyasae abasesenie. Asante.